kita dalam suasana sedih, banyak ibadat kita banyak lari daripada biasa adanya. Ketahuilah sebelum itu kita nak sebut sentuh sedikit tentang perkara-perkara berhubung dengan COVID kita ini. Ya, ini jangan kita sangka ini wabak-wabak biasa nanti dia akan berlalu. Tidak. Kecuali COVID ini datang to usher in the new era. Era fitnah, era Mahdi, era ketentuan Allah Ta'ala akhir zaman. Episodnya sudah masuk, dibawa oleh golongan tarim ini, dibentang golongan ini, maka datang bersama dengannya selangkah demi selangkah, selangkah demi selangkah, masuk dalam era itu yang Nabi mengatakan kita akan menghadapi fitnah semakin gelap dan gelap seperti gelapnya malam. Dah masuk dah. Jangan kita sangka ini wabak biasa, seboleh-boleh kita nak fight dan kemudian nanti dia akan reda kembali sebagainya. No, dia reda tidak. Selagi dia masih sekarang tengah gelap ni, kau grab apa yang kau masih nampak, kau grab apa yang kau masih dapat. Akan gelap lagi, akan terlepas. Tak grab sekarang, tak dapat. Kita sudah dengar bukan? Nabi kita SAW menyebutkan akhir zaman nanti Kaabah pun runtuh, Quran pun akan lenyap hilang. Betul tak? Itu semua kita tahu kan? Apa makna Kaabah runtuh, Quran pun akan hilang? Satu masa nanti mushaf kita buka kosong, blank. Bahkan yang dalam dada-dada manusia pun akan hilang. Apa makna tu tuan-tuan sekalian? Apa makna Kaabah pun akan hilang, Quran pun akan hilang? Itu Kaabah dan Quran adalah sebesar-besar syiar dalam Islam. Itu pun akan lenyap, bermakna menuju kepada waktu itu banyak yang akan lenyap lagi. Sampai maksimumnya, paling maksimumnya Kaabah dan Quran pun akan hilang. Dan sekarang banyak sudah mula hilang. Jangan kita tak sedar, jangan kita ingatkan masih lagi macam biasa. Banyak dah hilang. Sementara 9 bulan COVID ini melanda saja, banyak dah hilang. Tak tahu dapat balik ke tidak. Setakat ini kita rasa macam nak dapat balik, terlepas. Nak dapat balik. Nampaknya makin yang ditunggu macam tak kunjung tiba pulanya. Dalam 9 bulan ini apa yang dah terlepas kita? Terlepas fadilat saf rapat-rapat. Barang terlebih awal saya suka tekankan dia, bukan cakap kami anti SOP ke apa. Bahkan kita sokong kena patuh SOP, kena ikut undang-undang, kena ikut peraturan. Cuma kita nak mengenang apa yang kita terlepas, apa yang dah luput daripada kita. Yang kita harap kepada Allah Ta'ala supaya walaupun ibadat kita dalam suasana begini tak macam dulu lagi. Hanya 9 bulan tau ibadat kita dah tak macam dulu lagi. Luput apa kita luput? Fadilat saf awal. Saf awal itu disuruh rebut. Kalau orang tahu fadilat saf awal nak fadilat saf rapat. Sehingga Nabi mengatakan kalau saf rapat itu syaitan tak boleh mencela. Berapa bulan syaitan bebas masuk antara kita. Nabi mengatakan betul saf kita luruslah hati-hati kita. Saf kita tak betul, maka banyak perpecahan antara umat akan kita lihat. Banyak dia anti dia. Lihat sekarang, satu jiran ada bikin acara sembunyi-sembunyi, curi-curi, jiran komplainkan. Semua hati dah tak bersatu lagi. Dulu saja dah tak bersatu, sekarang lagi. Fadilat saf rapat tak ada. Dah luput 9 bulan ni. Fadilat apa lagi? Fadilat amin bersama dengan imam. Kalau amin yang kita makmum ni angkat suara belakang imam makruh. Kecuali amin suruh angkat sama-sama dengan imam biar bergema masjid. Siapa amin serentak dengan aminnya imam, itulah aminnya malaikat kabul. Dan hanya berapa orang saja boleh mengaminkan sembahyang? 3-4 orang, yang setengah tempat 12 orang, yang setengah tempat Jumaat pun hanya 40 orang, yang ada hanya setakat 120 orang. Tak macam dulu. Gema amin tu yang lain itu tidak dapat nak aminkan Allah. Maka ramai yang luput, hanya sedikit saja yang dapat Allah. Apa lagi luput? Luput fadilat jabat tangan. Seram kita nak jabat tangan orang, kita seram, takut ini macam aja. Allah. Sedangkan jabat tangan itu kita jabat dosa gugur. Sedangkan Nabi kalau jabat orang, tidak orang tu longgar, tidak Nabi lepaskan itu tangan. Ya. Dan kalau bila kita jabat orang, cuba orang ada COVID, orang ada macam-macam kurap, ada apa semua, kau jabat tangan dia. Boleh terkena kotor dia tak? Boleh terkena cemarnya tak? Boleh kan? Boleh menyebabkan kita dapat penyakit, ya. Allah. Kalau orang baik, orang suci, orang bersih, dia berpindah juga kepada engkau keberkahannya. Berpindah juga keistimewaan dan kemuliaannya. Dan setiap orang dah jabat berapa ribu manusia. Dan daripada berapa ribu manusia yang dia dah jabat tu, berapa ratus orang saleh. Dan mungkin berapa puluh wali dia pernah jabat. Lepas kita berapa bulan ini, kurang sekali jabat tangan kita. Kita ni orang kampung Batu Pahat lagi. Kalau dia punya paling suka berjabat tangan, kalau masuk pejabat pos ke, masuk McDonald aja, macam pergi kenduri tahu, salam apa khabar, salam. Sekarang masuk masjid pun tak berani nak berjabat tangan. Allah. Apa lagi luput fadilat? Senyum. Kau senyum macam mana manis sekalipun orang tak nampak tutup muka. Sedangkan senyum tu sedekah. Dahlah pahala sedekah posting kita susah nak buat. Pahala sedekah daripada senyuman pun dah tak dapat lagi. Allah. Jangan kita sangka ini wabak-wabak gitu ya. Datang kalau kita tak rebut sekarang, banyak lagi rebut. Satu lagi kita nak mention, subhanallah. Seram ya. Di sinilah kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi ini saya cakap ni ada ulangan bagi ceramah saya di Madrasah Meru tadi petang ya. COVID ini dites. Kau positif, negatif, positif, swab test, blood test, macam-macam test. No, not only that. Datang bersama dia tawakal test, reda test, sabar test,
endurance test pada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak orang kena COVID, tawakalnya hilang terus, panik tak tentu arah, jadi penakut. Kena COVID saja tak reda, bising sana bising sini, nyalakan itu nyalakan ini. Allah tak sabar, diuji oleh Allah Taala. Income-nya sedikit, income-nya kurang. Allah, sebetulnya income-nya kurang tak? Kalau dulu income-nya, taruhlah income-nya 3,000 lah. Sekarang income-nya 1,000. Kurang tak? Sebetulnya tak kurang. Itulah rezeki kau. Dulu Allah Ta'ala beri kau lebih extra 2,000 actually. Jadi itu dulu kau dah beri extra 2,000. Sekarang Allah Ta'ala kasih kau cukup-cukupan. Sekarang pun masih belum tak cukup. Masih makan, masih hidup lagi. Belum sampai minta sedekah, belum sampai minta rayuan derma lagi. Betul tak? Betulnya 1,000 tu memang untuk engkau. 3,000 tu Allah Ta'ala kasih dah 2,000 ekstra. Sama berapa lama Allah Ta'ala beri ekstra. Kurangkan sikit saja punya, wah anak punya income drop, wah anak punya. Jangan begitu. Jadi dia punya test, dia ada test positif, ada COVID positif, ada negatif, ada gitu. Yang ada orang kena COVID, testnya sabarnya negatif. Yang ada setengah orang pulanya tawakalnya makin naik positif. Alhamdulillah. Dengan COVID ini macam-macam tertest. What your own swab test. Test your own sabar, test your own tawakal, test your own rida, test your own serah pada Allah Ta'ala. Jangan sampai gagal. Na'udzubillah min dzalik. COVID ni seram tau. Kan kita bilang Cina takut mati, Cina takut mati. Sekali dalam COVID ni kita tengok Melayu lebih dahsyat daripada Cina lah. Cina takut-takut mati pun berani buka kedai pasal nak akan untung duit. Melayu punya konon-konon tak takut mati, tak berani nak buka ibadat. Tak berani nak buka ibadat, dan tak rasa rugi. Cina rugi, rasa rugi tak dapat untung duit. Melayu tak buka ibadat, tak buka kuliah, tak buka apa, tak rasa rugi kurang pahala, tak rasa rugi kurang fadilat. Takut, tak takut, seram itu, seram ini, tak berani itu, tak berani ini. Kau luput macam-macam, kau tak sedar dengannya. Selagi masih ada, selagi masih boleh rebut, grab, bikin apa yang patut, ikut undang-undang, ikut peraturan, semuanya. Kalau terlanggar peraturan pun bukan kita langgar peraturan. Itu kiranya you use your discretion in following the SOP. Kita yakin SOP itu bukan benda bodoh, SOP itu bukan benda yang buat kita itu. SOP untuk selamatkan kita. Since this SOP is a new thing, you want to follow, you have to use your discretion. Whatever yang patut, yang patut. Kau banding kau dengan Cina saya lah. Cina takut mati pun berani buka kedai pasal takut rugi duit. Kau punya kata tak takut mati konon, tak berani buka ibadat, tak berani nak buka kuliah, dan tak rasa rugi pulanya hilang pahala, tak rasa rugi hilang ilmu, tak rasa rugi hilang barakahnya. Allah, di mana tawakalmu? Di mana nak rebutmu, rebut tamak akhiratmu? Di mana rasa cemasmu kalau luput segala pahalamu? Di mana? Wabaknya tak kena, tetapi macam-macam dah kena. Macam-macam dah kena, panik dah kena, seram dah kena, luput tawakal sudah kena. Allah, reda tak sembahyang Jumaat sudah kena. Suka saya pesankan, mungkin pihak Jabatan Agama terlepas pandang ke, ataupun mungkin ada saya yang terlepas baca ke. Walaupun dibilang hanya dibenarkan setengah tempat sembahyang 40 orang ke sembahyang 120 orang, yang bakinya tu macam mana? Yang bakinya tu tetap wajib ya, tetap wajib. Tetap kena appeal pada Allah Ta'ala. Ya Allah, aku minta ampun tak sembahyang Jumaat. Ya Allah, aku mohon ya Allah, Nabi mu sudah sebut tak sembahyang Jumaat 3 kali dicap. Kau jangan cap hatiku ya Allah. Terima ini sebagai uzur ya Allah. Tetap walau SOP walau apa yang akan menjawab soalan kita sendiri depan Allah Ta'ala. Tidak, you come from Malaysia, okay, under SOP you clear. No, still we have to answer individually, kena answer depan Allah Ta'ala. Still we have to appeal. Maka suka kami pesankan yang tak dapat pergi sembahyang Jumaat, jangan kau waktu-waktu Jumaat kedai kopi, shopping semua jaga adab. Duduk di rumah, jaga adab. Kami pesankan yang tak dapat sembahyang Jumaat, duduk di rumah, paling tidak wirid dan zikir. Jangan keluyuran, jangan kesana kemari di pasar-pasar. Macam Cina pulanya aku tengok macam keling. Hari-hari Jumaat tak kisah, tak ada umpama. Yang sini 40 orang sembahyang, tolong doakan Allah maghfiril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Muslimin dan muslimatnya tengah di mana? Tengah di pasar, tengah makan McDonald, tengah makan mie rebus. Aib.